Пидорас. Пидорас. Пидоразы. Пидорас сярысь вал ни ук. А, пидорас. Кызьы нимаське удмурт несовершеннолетнийослы колония? Несовершеннолетний колония. Удмурт несовершенный. Удмурт? Именно, да, удмурт несовершеннолетнийослы колония. Быдэ вуэмтэос, быдэ вуэмтэос маке? Тюряга ий. Тюряга ий? Тюряга ий. Тюряга ий, валай. Тюряга ий? Тюряга ий. Мон серекъяй али то, что тон, то, что шутка тынад так себе вал, а просто лыдӟиськыны уг кутскы. Кызьы удмурт сямен секс-богатырь? Удмурт сямен? Кызьы удмурт сямен секс-богатырь? Ух ты ж. Ну, вариантъёстэ вера. Секс-богатырь. Болт. Болт? Гектор. Донгыбатыр. Зараза. Кудпалан Николай Анисимовлы пизды сётӥзы? Ух, капец. Со пала но та пала. Со ӟеч луэ, тани кызьпу, со Италмас, Италмас. Мар со отын вань? Кияса палан. Кияса палан, лымшор палан. Правильно? Кызьы нимало адямиез, кудӥзлэн ӧвӧл сурез, пивоез? Костя Никитин. Суртэм. Суртэм. Кыӵе кырӟанэз кырӟа самоуверенный вумурт? Самоуверенный. Кыӵе кырӟанэз кырӟа самоуверенный вумурт? Кияса палан. Вумурт. Кыӵе кырӟанэз кырӟа самоуверенный вумурт? Уг тодӥськы. Юнме, юнме, юнме пегӟиськод, тодӥсько, уг шудуре васькод. Ложкин, Ложкин. Нет, Ложкин. Кызьы удмурт кылын нимаське коньяк? Коньяк. Валъяк. Аракылян. Аракылян. Мар шуиз удмурт Джульетта, ку кошкиз со дорысь Ромеоез? Удмурт Джульетта, а. Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос. Мар шуиз? Бабыля. Кызьы удмурт сямен предварительные ласки? Мар вераны, уг тодӥськы. Подсказка. Чупа, чупа, чупа. Ымысь ыме, пельысь пеле. Кызьы нимыз Лопшо Педорлэн, кудӥз басьтӥз бадӟым вормонъёс? Лопшо Педор вал милям Фёдор Миннигараев. Может, бадӟым Гараев? Лопшо кин? Лопшо Педор ас. Лопшо Педор ас? А, пидорас. Ужас. Сьӧд юмор. Липетысь едӟузыри усьыса воргорон кулэм. Едӟузыри, сосулька валаськод-а? Кыӵе диагноз пуктӥз врач? Скитлстрянка. Тулыс вуиз. Тулыс вуиз. Кызьы деликатно верано ситлы кельшись арбериез? Ситлы кельшись арбериез. Говно. Удмурт кылын. Фу. Кыӵе ке. Кактус. Кактус. Мар луоз, чырсам йӧлэз чорыген сиид ке? Огыр-бугыр. Кызьы кутске самой порочной нылаш сярысь кырӟан? Удмурт кырӟан кыӵе ке. Кин кырӟа меда сое? Самый порочный? Самый порочный. Вань-а кыӵе ке но? Шундые, шундые. Тон сётӥд солы гинэ. Аналтӥд тон монэ, туганэ. Коста шу. Кызьы удмурт сямен мороженой? Мороженой. Испорченный мороженой. Зынмемъе. Эскимо. Кытын записывают кырӟанъёссэс Ваня Белослудцев но Лёша Пикулев? Доразы. Кытын ке но, пеймыт сэрегын. Соос пе доразы. Соос пе доразы. Загребин сярысь. Да, давай. Мар луоз, Дима Загребин тыл шоры кема учкыса пукиз ке? Улаз кизялоз. Уз. МЧС-ысь уллялозы. Учкелэ «Огры-бугры» программаез котькуд арняе, озьы ик кылзӥське «Вау шоу», возьма, «Вау шоу» программаез гожтэ ни. «Вау шоу» радиопрограммаез котькуд кӧснуналэ 18 часысен 20 часозь, но гожъялэ, жингыръялэ, милемлы гажано кылзӥсьёсмы, тӥляд ваньмыз мед луоз вау. Гажано эшъёс, вуылэ театре, спектакльёс учкы.